Naam, waangalizi wandzani ikao ngamridungao harumwa ze mbawa matangazo zahanyu minu, mdjihundrao harumwa ye CDN, Comores Dunia News, udja ze habari za Ikoni na Moroni, bal ngasi harumwa ze habari za Moroni, hata zila mbawa ikao zontsi risharikiana ili ridje ridomnikani hama nda zinu. Usiku wa leo ikao leo ya howa iwazao tarehi 21 mwezi wa mars mwaha 2024, takriban ngaridjo waza ntsu ya 10 no mwezi wa Ramadhan, yapvo nge ngamonao eheli ikao ze taabu za ireo zireme harumwa yentsi, bal harumwa omdji wa ezi wa Moroni, haswa haswa pvo ridjihundrao harumwa omraya wa Hadudja, mahalani ikao ngapvo dépôt ikao ye mabawa yo uhuziwa. Taabu na mashaka, baanda ye maraya ngwao pvanu rangu pvo tasi, djumwa uwa na hene mndru yatapiliye, yashinde yahundre mna karito wa bawa, yende yale ndene e mwana ne mshe. Sha hama nde heli ikao ngamzionao ze taabu zinu, kazitsuziya, hata masuala wanu ngwadjuzisao, e pvanu yotso hundriha ndo mwezi wa Ramadhani. Mana unu mwezi mtukufu, unu mwezi ukana wandru wasaidilane hakuu, sha nge tsongo hundriha, mwezi hama nda unu, ndo mwezi ukana ze taabu zoka ha windji. Yapvo nge kazidja pvanu, sutsengelea mbapvi ye maraya ili riwaishiliya, waonesa ye maoni, waonesa ye mahoza, waonesa ze fikira zahao, holiho wondro walo Mroni, mana yambwa ulo Mroni ndo upvo. Ngamdjo tsengelea mze wahangu Tsoyi ili rihadisi mbapvi ndasi naye, juste lyahusiana ze taabu za ireo haswatan nde le bawa pvola yeuha. Na mze wangu, assalamu alaikum. Salam. Hamdjo unika dakika ndzima be nge udjo ndjeza wa nusu, ulauliye wa Komori, upveheze ntosa za kiislamu, wahudungao, wadjo hudunga baanda pvanu. Nganido ushukuriya Mwenyezi Mungu hojua djumwa ile mwenshi kaundo ruishiyo, wakaizo pia djambiwa, na upveha ntosa harumwa wa Komori, ili wahashishe mbapvi sisi wale wao, hondo mfotsi tatu wanu, elo na mfumo, harumwa lile holine, mara yanu, djumwa utoka pale, ili taba hata batsisi nyongo hao. Lazima ya baturi ngafutabi hao, ngafutabi hao. Ranyi mlo malahoni rashiri lo pvanu, zote ngafutabi hao. Rafu, ngasina ndrongo zindji zo tabishao. Ngizo zindji. Sha ntsudjuwa ngafutandisa ndahu ili waswili haraka. Sha tabisha kanda indo kanga bwana nyasi, hama ndasi. Kanga wadjo pvanu, wadja warenge, ngwarambia, shefu amba kapvatsi mabawa. Zaidi samahani, zaidi wandru madjana wasa ngwaridungao en direct, ngwaonesa ukana riheze mbapvi le djiba ngilo hambwani, holiho ngapvo magari na, tafadhali. Ewa, yapvo, ngaridjo rambilwa ukaya kapvatsi mabawa, kapvatsi mabawa, kapvatsi leo. Na si ngarihima upva ngariwonao mndru hatriya gari iho, hama hau gari la sirikali, hau gari la nafsiya, lindjiya iho lipvahiza conteneur yendidi, liroha, warambia ka kapvatsi. Yapvo etamaa yahe malezi ne maesha ya maudu, amuna mapvo ngarambiso wandrabo, au katsuambilwa ze kweli harumwa maendeleo yahe entsi yahatru. Zabidi nga bwana nyasi kungu mndru za pvanu, hadja harenge wa hama ndasi, hadja harenge douzaine ha hantsi pvanu, hata no wadzadze hatru walo pvanu watabihao, kwatsitso sikiniwa amba mndru atsohundra beshi karto dzima, epvo yatsoshinda hundra mendji. Yapvo izo ndrongo zitso nyangu harumwa sisi zitaabisha hakuu. Sisi kadjamba ngasina santima sha ngaritaabihao. Parce que tsotsuka sisi na pvanu. Eza raru kaya ngapvo wananyasi yo wa mwitsiyo ba ngapvo wananyasi. Kaya wo ma jeunes, hau wanaume ra wanawashe. Kaya ngwadjo pvanu, wadja wa viole, wadzadze hatru, nawe wari viole. Ando udja warirenge zila taabu rilo niyo, mbapvi titi rilo niyo, tsena warirengeya, warihimbiya, wabala wenzao. Angwarenge ho namnadje ili uke clair wahudungao washinde warambuwe. Mwanamshe hatru pvanu, yahidwa razi 80 pvanu. Oui. Harumwa eze hazi zahe biashara yi. Yapvo wotsi binadamu, na pvo rama ngamdjo rekana binadamu, ngarideyao, wafanywe nayi, ngarungona, harumwa wafanywe nayi, ndikundja kasisi karifanywe nayi zaidi, mbusera hanao. Na kutsudela tumurende, muna mazeno kwa izo kasi ndjema, ila tumonde solution, ekaya, ngizo shida iri faiso. Ewe wesha humisa pvanu, ndo utsotsaha le bawa, hau upviri na matembezi, hau. Mimi esha nimisa pvanu ntsahe le bawa, ngamina ntsihu ndraru. Ewa. Ngamina ntsihu ndraru, nadja pvanu. Hena sana hadja pvanu, wamtuma pvaka pvatsi bawa, tsi baki pvanu tarende ha 2 heures, ngasina Ramadhani, yuka obligé nirohe, nende zangu, au nende nangali mahala ndrodje kangapvo, kanu kilo handi waka, ola fulani mndru wenge nilo, ola shato ngapvo, ni ukiri tsiroha. Sha horoha ndedje nidja tunga pvo wandru wahonkiwa, undja karja hon. Ala, kuza ntsihu ndraru za kale undja honda babawa. Yapvo zinu wezi kazi nyangu, ngasi kapvudjwa ralala rasifa, kangara rimwe na mrawa. Rinikiwa ukana ngapvo turamu, lono wa Komori, no ndalinu, baanda ye sirikali, mana pvanu, normalement ye sirikali ndo bidi yale hasara. Sha ye mtiti, ndo utsongola ye hasara hakuu, hakuu ngariniko ukana magari, ha magari, hata la mabeni ya kijeshi, nde yandjo iho, yorenga, yo recevoir, yendza o nyinyi watiti, nyinyi maraya, ngambaki pvanu, ono tatiyo mvua nge nyawo, djo mkinisha mbaki pvanu, mloziwa, ndrongo hama ndezi, udjo zamba ha namna dje. Zo kweli haka ya, enge ritsorenga dakika mbili pvanu, hau pvwa nafasi ho ndziya iho, ngodjo hundra gari la kijeshi iho, apvasa rizamba pvanu, isitoka hama ngamdhwani, ndrongo hamkazo ngapvo, ngilo yapvo ngali chargé yo mabawa. Na apvo sisi, ngasi pvanu, rangu djana, riremwa ni mvua pvanu hata karidja hundra, lelo tsasi ridja mvua tsa ini isa riyandisa kapvudjo ya hundra, rindjiya pvo dwanza riyatsahe, shefu ngwaramba ukaya kapvatsi, na ika huramba kapvatsi, ngiladhimu ka hata mndru adjina atsidje harenge, sha ika huramba kapvatsi, nanga mndru adjina adje harenge, yapvo wamuse, ngorambiso ndrabo, na pvanu fikiri hama, ngodo wafanya biashara, udje urisa hichi sisi, beshe de bengi zo hali, sha omwe, kangisho, yapvo ngapvo sahili ha mndru yale ha hali no mndru ya enshi. Kalelo dja pvanu, djamba karitsuhundra. Na ngarona wandru warenga weroha. Hakika wotsi ubinadamu, wotsi usilamu, wotsi ki, hata kapvatsi hata imani rumiwa harumwa zenu. Heli watanabahi le bawa bandali yeuha, ngwambo pvanu litawa, hau ndambuteyadji yahe tsumu, namnadje, udziro wa utsoparisa bainge makilo bawa, utabiha wo wengwele wa namnadje. Ewa, marahaba, ntsa udjua nambe litawa. Hauka ngamdjo tsihimi pvanu, djana tsihimi pvanu, tsiono mndru akana à peu près makarito 300. Haye tse pvanu. Mndru mdzima ya. Pvanu, pvanu, oi. Pvanu. Yapvo ntsa udjua nambe le bawa litawa. Ngamono wa ili warwa ola hundru, abarwa makarito mararu, ola warwa matsanu, yapvo ntsa udjua nambe litawa. Ngapvo ndrongo zilio handani ntso udjua enda zi. Eyinu négociation yaho walona hindru, kayongela limwando nshe heliyo, eyinu négociation yaho wenyi wao wadji organiser helinu. Yo ntsi sashinda nidjidje, eka tsi nde heli nielewa iyo. Halafu ntsi udjua na hukalitawa, izo tsi kweli kalidjatawa. Hauka ngapvo commentaire, ngapvo ziro haukaya, hanu mfumo udjao, ngapvo djo djana meli yapvo, idjo bali ya bawa. Dja, juzi ni kwa siswa meli, hena mndru ahundru conteneur mbili za 40 pieds. Yapvo kamtsudjua nambe kaya 40 pieds, ame wandru wahundra le bawa, hena mndru alona, hambo se mndru mdzima ya, hamba katsi, kadja hundra le bawa ra hande wamba kashisha. Sho wananyahe wo presque wahundru. Yapvo ntsi udjua nambe kale bawa kalitsi. Holiho ritsi urenge wakati mwindji ili udjua utapiliya mabawa, hodjo angalia, mwezi hama nda unu, yotso hundriha, mwezi mtukufu wa Ramadhwani, mwezi ikao, ipvewa hata mwe Kur'ani kao mwezi wa usailishiana, mwezi ukana ye mwanadamu Mkomoro, hayi mwanadamu Isilamu, yake harimwa hawa ya amani, yashinde yahundre, mba hindru hauna fasiya, wo mwezi wa tsumu yafunguwe ndene mwanane mshe. Sha nge tsongo hundriha yotso kaya, ndo mwezi wa tsumu. Halafu mndru ngudji babuso zabari, ukana heni ntsa ya mwezi wa tsumu, wa Ramadhani nda unu, zitambu zinu zotso. Yo suala nkuu hakuu, amuse kedja tsi ya kihangu, sha mtsodjo ibirilia ya ukaya, kaya leo, mndru hamba ndrongo. Na ika kadja zipanga ho djumwa izo ho zi arranger, na pvo mwana pvungura mjanda, ika ho pvala tele, hamba ze ndrongo ngazikiri, na sisi ri urienshi, unda sina we ngaruono kakatsikiri, yapvo nga misanda. Halafu ye tabu inu, inu ngamwona maenge, tushomba pia daula, hapa udala ladhimu ware, waronise depuis 1, wadje wahime pvanu, wambie nguzo, kaya no, ngela imondo wahime mirondo, wahure. Sha eka wadja pvanu, warisindihao. Wasindihao, wasukuma, wamba na mdéplace, pvanga randzo se magari yahatru. Yapvo, wamwona ma, inu organisation, simu ya ukaya ngwambo na urende zungumza pa. Halafu wa Komori, na wa Komori, na wabambi ya wandru, ngwambao, sha kwatsuri siku ya, ezi sisi riona. Eka dja rambiwa hala tele. Zila ndi la dumuri zienshi, na mndru arambiwa dje hunu baza zambwa, dja hunu za tsi ndeheli zidjiri. Yapvo ngazi sisi, mtsudjua. Oyo nde ya haujuhana apvo, ntsa sila ni développer hana apvo. Sha yunde na kandza nidjeleze. Na utsaha samaha, eka tsama na kandza djiri ya wandru. Bani mwanadamu, halafu, sha usiku neze tabu. Zo zindji. Ndo tsidja harongwa naye, kari ndize yapvo, ntsidja tsirongwa naye. Ntsidja tsamba tsi nde ya wandru, hau tsi nde ya media, hau tsi nde ya tele. Hau tsi nde ya daula, na mi, tsi mndru wa kabi ya mandizo, ntsina wana maslaha, eka tsi nde ya kutonsa. Mi, marahaba mendji. Marahaba mendji, mze watru, baanda urikubalia, uridjibulie baadhwi ya masuala, ili uonese ze tambu ziremao, harumwa yentsi, bali harumwa mdji wa ezi wa Moroni, haswa, haswa, nde tambu ya bawa. Yapvo nge hama ndeheli mridungao, mahalani windji udjo henda ngo pariso, kyo hali inu, mahala kao ngo pariso binadamu windji, mahalani kao ngo pariso ha ushashi, mahalani kao ngo pariso nusu wahundru, nusu ngwadja hundra. Yapvo nge izo rakotsaha rionese, ngapvo ajabu ya ukana heni mwezi hama nda unu, mwezi mtukufu wa Ramadhwani, zinu zotso hudja, holiho ndo mwezi ya ukana ladhima wandru wasailishiane, mana ngasina ntsu 30 kao suwaza mabakiya mararu, le kume la mwando, le kume la hari, ne le kume la mwiso. Djeli kao rinika ukana le kume la mwando ilongo tsakiye mafira, kume la pvili hata ela mwiso, ili udja uhurwa huri no mndro wa jahannama. Ngasi harumwa le kume la mwando lingalihisao leo, yapvo nge apvo apvasa ngarendo ragabili lila kume la pvili. Lala likohamba kume la hari, baanda le kume la hari, ridje ridunge le kume la mwiso, no ilo ndilo kao wandru rwa huri kabisa no omndro wa jahannama, yapvo hodo tanabahi, unu mwezi wa Ramadhwani hama nda unu mwezi ikao wandru udjitayarisha ha ufanya ndjema hakuu, ha ufanya ibada hakuu, ili wandru wazime zila mbi ra yasaya, ritsokotsaha ripvirilie ha mara yasaya ha dakika ntsashi, ili mdje mwone eheli kao ye situation ngedjihundrao hunu Moroni, ze ntsurala uhudja, heze taabu ziremao haswatan ndo mwezi mtukufu wa Ramadhwani. Yapvo nge hodjarizie ngamdjo tsengelea mbapvi mwanama Swadik Sakaf, mudiri jimla wahe matangazo yahatru yahe Le Matin, be nge haka pvanu hafanya iza mstahiki, yapvo nge tsidjohandza utso tarajamu ya mbapvi baanda ukana ngodjihundro pvanu, baanda ukana ngodjihundro pvanu, ili udje uke hashiri, ye zinu ngoziono ha namnadje, tant que raia, en tant que mtangazaji, sa tant que raia. Marahaba mendji mwanama DG wa SDN Karim, holiho de ze juhudi pvada mwana uzifanyao, hoshinda udjuhe hata udje pvanu, udje uone, djau he matso ukomeye, ezidjiriyao, eshabu sha Komori. Hakila mndru ndrongoo ikayao ngesikitishao, ngezidjibao habari naye. Linu bawa, katola bawa de litsahao pvanu, tsuka wanu ngwapvwapvwao, au msaada wo mdru fari wa uona pvanu. Sha we, wanu haina mbapvale mapesa hahe. Yadje hamwa, eze nyungu za barafu zihuzao ye mabawa. Yadje yahule le bawa lahe ndi yahentsi, wadja waanihwa pvanu hama nkuni randzi pvo asubuhi. Inu tsi mbasula, ze ndrongoo zinu, e daula waziulilia mashishiyo. Ngilazimu ngedi ngwehi watoshe itswa madjini. Watowe mabahazazi wanu kwana udjuwa udjifanya mafudjari. Wala ntsi mabahazazi. Wanu mafudjari namna wafanyao pvanu. Ukarandziye tsumu yanisi. Hata na leo. Ushinda mbuya hule katola bawa. Ngebidi mbuya so asubuhi djamaa. Wo tsi bahi tsena kapvatsi twamaa. Ukangodjo liunda. Ntsi ngangu. Tsi bahi tsena ngenze ufa ye kininja. Mana pvo ngebidi uke mkaidi. Uke mkaidi, ha? Uke na nvuu. Uke na nvuu. Mana pvo ngapvo migubanyo msidihano hata ze nyipando ngobidi uke debana baka uke ninja. Mana mkinisha ushindi ya upando. No lutso shinda usihe hunde mna. Mwanama Karim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wala miya pvala. Pvala ho Moroni tsono ngapvo majeshi hula kwatiyao mabawa yahao randzi. Ili warenge mabawa hula. Hauka ngawe na gari, hauka wewe mwana wa fulani. Ngondjiyo hama ro wa meya o, na sika mtsi meya. Mze sirikali. Upara wa djiku. Waziri wahe ankiba. Tsudjuwa pvanu hantsi wapvo hata leo. Tsudjuwa hantsi wapvo fanya hindri. Ha, eza kweli. Eza kweli mwana mabilisi. Ye waziri wahe ankiba ze ndrongoo zimtsoha. Zimshindi. Wakomori ngwalao zihavu. Ngomwezi wa tsumu pvanu. Leo tsumu ya shenda henda kume. Uka, ala kulli hali ba wakati upare yani amba pvahanu. We mparisa pvo vraiment ngawo hama hundru dhahabu. Yo hamtsu onika mfano, ngiyo hama de mfi, parce que ye mfi, yo ngedje wa helini, sha ye mfi wadjau, nge harimwa taabu na mashaka, baanda ye noti yatolwa ukana, watsike shindo sidjo huza mfi, watsike mahala udjo za mfi, kotsi ndo kala weni no wendji, waharaya, uhenda hukala weni. Yapvo nge mfi ya pvasa mwanama, DG Swadik, zo ndjo hambia mfi ya pvasa, wodo na bange, nge hama, nguhuziwa hama bange, woyi mfi, pwere ya umbasi, nguhuziwa hama bange. Yapvo ndrongoo hama ndizo karina udjo zipva nafasi. Ye namna inu kweli Wakomori watrilwa pasheni, mana inu, pvanu ifanywa hama mbuzi. Watrilwa pasheni pvanu ye namna inu. Kapvatsi za udisa, no pvanu nde mapesa. Pvanu ngasinayo mapvoshoni pvanu ngandza rihude. Lazimu mze sirikali. Bazi waziri wahe ankiba, ka ulazimu kapvehe démission yahahe. Yapvehe démission yahahe, ba. Aye mission, yi échoué. Wakomori ngwalao zihavu. Badala yahe ezindru za dima, ngizo, mhogo, mbatse, ngizo, ngoziwono, mwana makarimu. Oshidoni, Ngawe na ifedha ngozihundru. She mba ileo, hama ndeli wahamba ye mfinge lazimu udjuhe na subuhi kudima uya. Bawa tsoyi. Bawa, kuya tsindzwa yahisa yabasulwa, tsa inu indjia mabawa ye uha nge ye uhao pvapvo. Kila mndru entsi inu ngiyo hule, entsi inu ngiyo maudziro. Na mparo mze sirikali, nge dingo hi msikini ye maraiya, pvanu shambu sha Komori wantsi watwana, shambu sha Komori wanu tsi ma esclave, shambu sha Komori wanu maraiya, wanadamu, lazima wahundre eze soins za lazimu, ili rishinde rifanye Ramadhwani ya lazimu, na yutsi maslaha. Hau bavuni mwa pvanu ngamdjo urwa waye jukumu yaheze tsumu zaho wa Komori. Mana kapvatsi Mkomori shinda kene ndzapvo mtsana, na kene ndzapvo masiku. Ha mwiso, baanda ngorongozo mze sirikali, udjo mhutadjia umrongoze ha namnadje, baanda ndazinu ya ukana, ngarinikiwao, ngarihisi ukana, yele jeshi, nde la sirikali ikao yeda kobidi, yale hasara hakuu, par rapport yahe ye mtiti. Sha hudjo angalia ye mtiti, yendo ulo hasara. Sirikali katsutsaha yale hata hasara. Namnadje udjo djeleza, hau namnadje udjo rongoza mze sirikali heli inu ukana, ye sirikali haswa ndele jeshi, ngwabaliyo makatikati yahao, wabali mabeni yahao, wandjia, wadjaza, wa koste, no, no, wabala weza, eketso kama baki meza teshe, ngesa ila iraiya hambwa, mze sirikali, harumwa le suala linu. Werenga ze ndrongoo, he namna inu wowo djifavorize. Yo ketsi masula, ketsi dunga hata sharia. Sha izo ndjo hamba tsena wadjau. Pvanu mabahazazi wanu tsena wafanya inu ngwa kusudio. Ili wa double ze prix ze bei wa Oh, marahaba mendji, swamaha nde ridjoenda na utsaha, mana ye maswiliano yakaya ya ritsawa, yapvo nge ngedjadjo, karidjadjo djuwa, rizie, raha redja mlahani, baanda ukana rindjia, rimlauliani, rimkusudiani kheri, rimbeshiani ze ntosa za kiislamu, kao ngamdjundo pvadzima nda mne mwanama mudiri jimla wahe Le Matin de Comores, mwanama Swadik Sagaf, ikao ripviri ha ziara ili ridje rimwoneseni eheli ikao maesha ngayendao na uyashi ne djumwa ye mwanantsi Mkomori, haula mwezi mtukufu wa Ramadhwani, ne maesha madziro yaremao ye mwanantsi Mkomori, no ndo utsohundra amba hindru utriye ho miyomoni, pvala maharibi dju, udju ufunguwe ndawe ne mwana ne mshe. Ngasi harumwa ze taabu za zireo ikao hodo parisa, rimwambiani ukana hodo parisa, dawa zinyakati zinu, nungu lao manani hakuu, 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 holiho, eba wa, kartutwa rambe ka pvanu, litawa, eba pvanu, liehwa, eba pvanu, eba pvanu, eba pvanu, Allahu yalamu muhimu, si wandru ukana rido mdjulizani, ro mwashirishani, ili rimwambieni ezidjiriyo, yapvo nge kasi hakuu, kasi ndjema, ukana mwezi mtukufu amanda unu, haukana hodo angalia, ngetsongo undriha heli tsa mwezi. Yaho mwezi mtukufu wa Ramadhwani, ze taabu zinu zotso hudja. Leo gashi hatawa, leo nyama hatawa, leo nkuhu hatawa. Yapvo nge ngaridjuzisao pvanu yotso undriha, ndo mwezi mtukufu wa Ramadhwani, mwezi hamanda unu, mwezi ukana wandru wasainishiane, mwezi wa ibada, mwezi ukana mndru asaidiye mwananya, mwezi wa swadaka, mwezi wa kadha, wa kadha, wa kadha. Sha nge ndrihao, ngiyo e contraire. Holiho ndo mwezi ikao worenda ndjema, sha, ketsina mabahazazi wahuu, ketsina watruzi, ketsina wala watiti, hene mndru yandza djirende kilo, raha ne mwananya ho handza yafanye massacre. Ze massacre zikao ngazipvitiwao, ne madhwamana, ketsina dhwamana wa daula, ketsina dhwamana mweshidoni, ketsina dhwamana wa emaranya wao, ze ndrongoo pia zirendeha harumwa balbala msadjadja. Yapvo nge ngadjwenda na uzia pvanu na utsaha swamaha eketso kaya, rimonesani ndrongoo ikao ngedjabidi rimoneseni muhimu. Ngasi harumwa matangazo, rido mdjulizani, hambapvi, hambapvi, izo ikao ngazilawanao harumwa entsi yahanyu, ikao inu komba, inu komba ilo continu, ikao komba, ikao karina paro djo ilashe, hodja rihashirishe mwana Mkomori, hodja rionese zidjiro harumwa ye entsi, hodja rizambe, hodja rizishemezize, hodja rizilaani, hodja ukana heni mwana Mkomori yashinde, yarambuwe eziliyo harumwa entsi, yarambuwe ezilawanao harumwa entsi, yake hashiri, yala marongo, yalawe, yake hashiri, ula ujinga, ulawe, ula ulaba, ulawe, yala mavwara, yalawe, yapvo nge nde mana ka inu komba, ilo continu, komba ikao karina paro djo ilashe. Insha Allah, yapvo nge mkapvadzima ne mwana hanyu, mwananyanyu, mwandzani wanyu, mudiri jimla wahe le daho la CDN Comores Dunia News, udja ze habari za Ikoni na Moroni, bala hata zilamba wa ikao, shusharikiana, ngamzibushiriyo heri na baraka, yapvo ngaridjo onana tsena, harumwa barnamaji za sana za saya holiho, risa rifunguze kabambu ondzi, ngari continuer nkomba risa heza saya, zifanya onezi, hau zidjofanya nezi, ili rido muhashirishani ana kwa ana harumwa zila mbawa matangazo za hanyu, haswa nde CDN, Comores Dunia News, udja ze habari za Ikoni na Moroni, hata ACMC, ngari msalieni, Light FM depuis Comores, Le Matin de Comores, Koni Info, yapvo nge habari za ntsini mwa Panga, habari za Mirereni, ye nyuma shiwande hatru, Soldat TV Plus, hata Mtsamdu 77, Ansenje Info, na nyanyo ntsi pia, ngani mbushirioni tsumu ya heri na baraka.